Berapa apa? Hambai tini sing 41 ampi nogor constituency andaro seswa village committee go sini thangnai 12 din age sefe mohon jamatia seswa village committee under seswa o nidisukalo bo thui thangka thini ni jora ngiakho haifenu bini bemar hamya manjokmani karone treatment khaijani rang puisa belaikhe crisis rang puisa kwrija chukjaya borok o langma ariwi thangkha bini bemar kha totrao kaisa bemar hamya manjakmani karone theiwi thangkha o nukhungwo chwng tini khana kheno bini srado tini 18 tarik November chwng bini nokhung phaisok khaijak chwng chukjaya bini nokhungwo nugui chwng je wngmani chini TIPRA MOTHA ampi block committee bwkhaktwi naikhe sini oro seswa village committee ni under ni bisingtwi chwng mairung tei rangkho puisa chwng yaphalai hinui chwng phalijak o jagao belai kha dukhu nango chini TIPRA sa hinkhe omo haikhe nwng theiwi thango jora phaini swkangno nukhana nokhuk mungsa kwrwi bini musa khoroksana chwrai bini sajla khoroksano bo yakai thangkha tei buhi khoroksano yakai thangkha belai khe kha dukhu nango chwng tini bono ni je mansak chwng kisisa phano chubalaini chwng phaijago o jaga tini tongo chini ampi block committee ni members nondogopal jamatia borok gwnang tongo chini oro chini horipot jamatia tei chini takuk Debsadhan omake tongo chwng jokhontwi chini bowagra phaimani bisingtwi bowagra TIPRA raijo chwngno chuwamani bisingtwi chwng swrungwi thangkha ba rwngwi thangkha chwng sisai thangkha takuk bukhuk rok chukjaya borokno omo hai jorao chwng jemani kisa masa phano chubalaikhe chini bini poribar ba bini nukhungo kisa phano chubachu mano hinui omo hai khathothok wngwi chwng nuklaiwi no bowagra phwrwngmani।